ukufunda wedwa. Kokuqala, abafundi bafunda itekisi ngokuvakalayo bebodwa. Okwesibini, ukuba kukho umcelamngeni, abafundi mababize izandi zegama bebodwa. Mababize izandi zegama noogxa babo. Nanidlalani nabanye kakuhle, kudala ndinibona nidlala kakubi. Nasoloko nililisana xa nidlala. Dlalani kakuhle ninikane ithaba. Hayi ulifunde wrong, phinda ulifunde kakuhle. Ithuba. Leliphi iqela eliphosayo? Lindanani kaloku, musani ukutshalana lizolinda ngapha.